a gué à voice. Nous nous qu'est de zé, mais ça près moi, fin, au moins quasi guir quoi. Nous es ton. Avocat impliget evit leuniar gant astel, impliget vo evit kalstrao. Nous est laret din, dojonj d'ar c'hui. Pesor liam gar brezonek. Petrach elom kompren deus pez a zo ton, deus ar sort technologie se, evit ar brezonek. Me gar che keme un nebeud amzer genor de gojal deus andras. Pe gur me gav vo sa prechanchamon. Et puis Jérôme Obermemestra brezonek. Obermemestra brezonek. Neus traoù da lonka, neus ket bouet war, quoi, evit ar mare. Zenier. Georges Cadeng, hein. Bez eus traoù koz, gant brezonek gwelloc'h, eget a brezonek a vez klevet bremañ, bez eus traoù koz, a zo bet numerizet. Ja. Hag a elfe digas D'anvez, diolch. d'anvez, ya gwellaat, a reolennoù yezadeur. Dieu, mais dans l'univers et tout, déjà. Mais nous, ce qui est très adorant, Eo, tout a traoù kristen et Courrier des Finistères, Dieu, mais n'eket l'univers elet. Eo, Niverele din bet el pugerin bez kanet, pezo nin kebet oseerizet. De la rede nal kellen, a robot nal kellen. Chetu. Chetu. Reconnaissance de caractère, pas trop glissé. Ja. Andraser rang fait ouvert. A pezo bremañ o sevel unan zeblanke bezaken difficile vid me oa pem lasso. Bouzo logiciel ou ne hag ave impliget gant meren labourerien evit ar galek koz du skwer, evit treo skrivet gant an dor nous pen, fin nin on eus ket ar memeus kudenn, quoi. Me bouzo treo a varch, me pezo e da o planta nebeud labour en a-raok evit pleustri. Peogwir ni a all, neus e da o pleustri an IA, ma veche kat da oseeriza an archivo. Hag a poez mouechou. N'eket kenez un ar, Ja. là ket poez mouechou ket deus ar c'hap, deus prolio, E se edo peus sintezen ar voez, zo bet krouet e da o vil un varnugen. Et brezonek. Ja. Ce qui est A krouet zo bet unan, toz 200 000 € zo bet roet d'an office, gen labourat gant an irisa d'ober e lannuon, hag o deus gret gant o pot na skrivet an algorithme zo ur pot avro Iran, a bogiz pot doa deuet e lannuon hag e bet ken finet o skriva e algorithme diwar ben fonemou ar brezonek a war l'air et tuit, euget gant breiz. Hassan Hajipour, an eus skrivet diom ur phonetizer e brezonek, hag o c'horpus kenta zo bet savet gant ar skipaise, anterkan eurvezh brezonek, o pot hag ur plac'h o lenn pennadoù evit kaout mouechou dizinvel e brezonek. Hag a boueze e bet a stennet ar c'horpus ganto, gant pouez mouechou dizinvel, peogwir oa kentoc'h brezonek standard a brezonek brolioun. Pezo an disor, ma veren un tren eus skwer, hag e vez konzet dom gar ar voez-se, bon, ve komprenet pez lar. Fin tuzo kompren e brezonek, kompren ar gerioù, pezo ar brozodiez zo pete, quoi. Fin, neket pli just de chilaou. Peogwir musik ar gerioù o hun, neket ken falze, me ar brozodiez va ar frazen a bez zen ket, enfin, glot ket c'hoaz. Ha da fet fromou ue e ra iskiz, peogwir neus mestroniez ebet war ar fromou. Ne dalf ket a nalfen ket ober, fin, gweet ve, klevet ve e saozneg aze, fin, al live pouez mouecha, zo,
fin, evit meus nek din me e kavan mat. A gwelar an ue e Bangor, zo tud hag a labour war kroui mouechou e Kemraik, hag a pouez mouez zo alive fin realite a feson, quoi. Neus e tuzo ober ze gant yezu keltiek, nemet da plant a labour a ober gant tud hag a war ober, quoi. Synthèse ar voez zo dizinvel kenañ d'or speech to text. Pa ve skrivet ar brezhoneg a larit. Veke labouret memeus mod, ne ket ar memeus kiantourien a ravardro. Mejong din tout ar pez a dene deus ar voez a viche gret ga memeus tud met tampet. A boan ma komzom sammez, no deus ket dem deus ar memeus roadennoù, zo iskis memeus ema. Neus emon niche deus gwell ar labour diwar ben synthèse ar voez, on niche deus ur zon prop kenañ, enrolet barz ur studio gant ma viche nemet ar voez de rein evel roaden d'an algorithme de gompren peze mouez en den o kojial. Hag evit entre skriva, ez ar kontrol kentor pugur zo trouchou fin louz ar zon ataou pugur pa ver o tikta un SMS e ver bar bistro fe bar vu e gwir, quoi. Neus e louz ar zon. Hag evize on niche a bep seurt mouechou dizinvel. Gouderit ba bro gembre